Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Dee yɛn diaal ner kä ta̱a̱ dan yɛn Nuer Online TV channel gur kä jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛ jɔw ɛmɛ dee nɛ jɛ nyuak kɛl. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 10 kä pay 7 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw ɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛl. Banɛ ruac kɛ rik tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔnɔ. Kɛ nhiam, canɛ ruac kɛ tin kɔn ti ci riɛn laat kɛ cäŋ ɛ pan ɛ la cäŋ kä 9 nɔ. Cäŋ 9 kä pay 7, la Independent Day. Independent Day jɛn ɛ cäŋ cuɔp. Ɛ cäŋ cuɔp. Ɛnɔ mi ci kumɛ South Sudan cɛ cuɔp kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan diɛw jɛ rɛy wec kä South Sudan ŋäc kɛn ɣöö Independent Day ɛn ɣöö mi cɛ ben la thuɔ̱k dee jɛ celebrate, dee lɔc naath derɛ tɛth kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ mi ci lɔc naath dee tɛth kɛ jɛ. Rik tin kɔn tin jekɛ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ naath cikɛ jak ɣöö dee kɛn celebration dee kɛn a lat. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal mindan ɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn la cɔal Nuɛrɛ. Cuɔcɛ cuc kɛ kɔn ɛnɔ rɛy riŋni diaal ti̱ti̱ni. Ŋäc kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɔ ɛn ɣöö cuɔcɛ mɛ tëë thi̱n. But cuɔc la jak woc kɛ kɛ tet. Mi ci naar rɔ̱diɛn mat. Mi ci naar rɔ̱diɛn mat ɛnɔnɔ. Ɛnɔ kä ci naar rɔ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ na ŋa̱ni. Tha̱a̱ŋ nath kui̱ raan ɣöö jɛn ɛ ŋa. Ɛnɔ kui̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa, kui̱c mi naan dee lät kä dhɔru, kui̱c mi naan dee lät kä nɛɛku. Jɛn mi la i̱ naan nɛn la raan ɛ wä kɛ wa bäth kɛ ɣöö ci ŋak mɛ lɛr ɛnɛ mɛ nɛnɛ. Yu gui̱ny ɛn ɣöö, oh, I should have just followed that. But kɛ thuɔ̱kdɛ ci mi gɔaa. Gua̱a̱th mi li̱w nɛɛku thi̱n, you know, li̱w nɛɛku ji̱n ɔn ɣöö tëëkɛ ram mi guuri, ram ɛmɔ tëëkɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ Kiir Mayardit näkɛ ni Nuɛr, by the way, cɛ näk nɛy ti kɔ̱kiɛn, näkɛ ni Nuɛrɛ. Reason kɔ bi na ba celebration ba jɛ la̱t. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ wä Nuɛr wä kɛn kɛ lia̱a̱ kɛ jɛ. Dee kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi a thi̱n. So mi ji̱ ram mi ci Independent Day ci celebrate gua̱a̱th dan a ti thi̱n ɔnɔ kä kui̱ci mɛn dan a lɛr rɔɔdɛ dhɔr Nuɛri. Dee jiök ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ci mɛn dan ɛn tuɔɔk. Cuɔcɛ cuc kɛnɛ kɔn. Ta̱a̱ dan ɛn cuc kɛnɛ kɔn. You don't know. Ɛnɔ. So cuc nɛ kɔn kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t, ciɛ cuɔ̱c mi tɔt. So go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kä tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Min go̱rɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛn ɣöö bä nyuak a yɛ kɛɛl kä jɛn live video mɛ. Tëëkɛ mi go̱rɛ ɣöö dee yɛn a ŋa̱c. Rɛy wec kä Loŋ Cuk, dee ruac kɛ mindan lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Ɛnɔ. Min ban liŋ kä Loŋ Cuk gua̱a̱th ɛmɛni. Diɛw jɛ ri̱w nɛɛn ti ŋuan. Dɔ̱ŋ kui̱c kɛ ti kɔn la̱t kärɔ̱diɛn, but ɛnɔ, ba rɔ̱dan la̱r thuɔ̱k ɛn ɣöö wä kɔn i̱di. Loŋ Cuk ɛ county kɛl mi ci cuɔ̱c ciɛ jek ce̱tkɛ county tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Nasir, Wulaŋ, Pangak, wä kä Mayom ni ɛn thɔŋ mi. So ci na cuc. So canɛ jɔw mɛ min liŋ kɛɛl jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Loŋ Cuk ca lat ɛn ɣöö ci dec ni Kiir Mayardit. Cikɛ ŋa̱r South Sudan, ci kɛn ɛ ŋa̱r thi̱n. Mi lar kɔn ɣöö dec ni South Sudan lat kɔn ni tin kɔn tin na. I̱ kɔn cɔl ɛn ɣöö kɛ Nuɛri kɔc, kɛ Nuɛri kɔn, kɛ ni ti kɔn in ten wi̱nɛ mi, kɛ ni ti kɔn tin ŋa̱r kɛ ŋa̱r, kɛ ni tin kɔn tin kua Independent Day kua celebrate, you know. So dee kɔn mindan ɛn ci kɛn a lat gua̱a̱th mi dee kɔn liŋ. Ci kɛn Independent Day ci kɛn a celebrate a lo̱ tɛl lɔcdiɛn. Kɛn i̱ kɔn ti kä Loŋ Cuk. Commissioner ɛn pay kuany ɛ Kiir Mayardit, wut ɛ cual kɛ Tulith Kɔaŋ Diw Yak. A jɛ la kuäär Loŋcuk County kä kumɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kuanyɛ ja̱a̱ŋ, ka̱n kuanyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. At this moment, by the way, kɔn i̱ kɔn cual nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɔn kuɛɛran kuäär lɔcdan kɛn kɔn kuany. So mi ci kɔn kuany kɔn kuäär lɔcdan, you know, la wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ni kɔn radadiɛn mi dɔ̱ŋ kɛn kɔn choice mi kɛn kɔn car kɛ lɔcdan. Ramdan in lɛni interest wut kä mi cual kɛ Kiir Mayardit jɛ ramdan la no̱o̱ŋ kɛ. So ca wi̱i̱ a no̱o̱ŋ kɛ ni ramdan in ca kuany ɛ nuɛri. So ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ jiäkä. Mi kuany kɛ ram mi mɔ mi ka̱n kuany ɛ nuɛri, but wacɛ kuany kɛ interest raadɔdiɛn. Man nɔmɔ ka̱n nɛy tin kɔn tin gua̱th mɔ ka̱n kä ka̱m cuɔ̱ndiɛn, ka̱n kä ka̱m ruacdiɛn. So ji̱ Loŋcuk ɛnɔnɔ kuäär Tulith Kɔaŋ Diw Yak ca kuany kuäär ja̱a̱ni Kiir Mayardit mi ci naath cikɛ näk mi caŋ ɛ gua̱th ëëdan cɛ kɛ näk ɛmɛn gaat. Ɛnɔnɔ ca kuany la kuäär Loŋcuk County bëë rɛy wec kɛ ko̱r diɛw jɛ ci yɛn diaal ɛ ŋa̱c ko̱r diɛw jɛ cia kälac ni te ko̱r ëë kɔn i̱ ci tuɔɔk cia kɛ nɛn. So ŋäc kɔn mëëdan cɔl la̱a̱t. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mi wa kɛn cikɛ ŋa̱r kɛɛl kɛ kumɛ ala kɛ kuäär di̱cni Major General Kor Cuɔl Giet Gɔ̱ŋ, mi nyuak kɛ ciötdi Gat Tuŋ Gɔ̱r. Major General Kor Cuɔl Giet, you know, ɛ kuäär kiɛ commander kä dec SSPDF, South Sudan People Defense Force, piny Kiir Mayardit. Jɛn kɛnɛ dec ɛn di̱i̱t ɛn te rɛy wec kä Mathiaŋ County, ala dec ɛn te kä headquarter duŋ ja̱a̱ni, kɛ ɣöö dee kɔn cɔl duŋ ja̱a̱ni, kɛ ɣöö kɛn tekɛ piny Kiir Mayardit. Ɛnɔ na̱k kɛ Nuääri, but lat kɛn ni ɣöö ci kɛn näk ni Nuääri kɛ ɣöö kɛn ben kɛ rɛy wec ca kɛ kuany. So ram mi kuany kɛ Kiir Mayardit at this moment, ma ji̱n ja̱ŋ jɔɔ ba yi cɔl ni ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ci lɛ ni interest Nuäär, lɛ ni interest ja̱a̱ni. Näk ni ciɛ muɔɔri. But ci cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee yɛn riɛm Nuäär, dee yɛn ɛ wäth piny kä bia kɛ jiök ni ɣöö ja̱ŋ ɛ kuänɛ. Ci ri mi la jiök la dua̱c kɛ ba nyɔk jiök ni ɣöö ja̱ŋ kuänɛ. So nɔmɔ kä ruaadɛ ci cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, SSPDF commander Major General Kor Cuɔl Giet kɛnɛ dec ɛn te rɛy wec kä Mathiaŋ County headquarter kɛ cäŋ kä 9 kä pay 7, ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ cikɛ ŋa̱r kɛ dec ni kä ro̱diɛn. Kä ca lat ɣöö rɛy wec kä Loŋcuk ala nɛy tin kɔn ti la civilian ni wa cuc kɛn. Ɛnɔ gua̱a̱th mi mɔ ca gunship kiɛ helicopter ce̱t mi ŋäc kɔn ci tuɔɔk pan kä jɛ kä Mandɛɛŋ. Gua̱a̱th i̱ ca Nuääri kɔn ca kɛ bok thi̱n, the same thing happened to Loŋcuk too. Jɔw mɛ go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuäär ci kɔn cuŋ kä kɛl mi la lar kɛ Kuaŋ, Gordon Kuaŋ. Duŋ mi la kɔn ɛ cuŋ kä kɛl, nyin kɔn diaal dee kɛn gɔw, but right now ci kɔn cuŋ kä kɛl 'cause ti kɔn kɛ interest ni ti go̱o̱l. Ti kɔn kɛ cäŋ ti go̱o̱l. So kɛn cäŋ a tɔ̱ cikɛ cäŋ ti dee Nuäär naŋ nhiam, by the way. It will not happen. So cuɔ̱cdan bä wä kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɔn mi ci kɔn cuŋ kä kɛl, then jɛ ram ɛ jalɛ nhɔk ni mi daan gui̱c ɛn ɣöö dee lat la ji̱n. So there's no way for us ɛn ɣöö dee ni wä nhiam. So ji̱ Loŋcuk right now ruac kɔnɛ. I talk with one of them, you know, ram kɛl mi ten wi̱nɛ mi. Kɛ jɔw ci kɛn lat kɛn ci nɛy kumɛ Kiir Mayardit, SSPDF. Ɛnɔ, ɛ wänɛ kä kuäärɛ county mɛn pay kuany, ala commissioner pay kuany. Ɛ kɛn ci nɛy welcome lo thil riɛk bi nɛy lät kɛɛl. Kɛn lät kɛn kɛɛl kɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Ci riɛk ko dee na lät kɛɛl kɛ kumɛ ja̱a̱nɛ, it's not the problem, you know, dee na lät kɛɛl. But ji̱n mi bi kɛ decree ko bi dämuɔr bi näk. Ɛn ɣöö ya ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n wër kuäärä bi dämuɔr bi näk. Mi ciɛ muɔr bikɛ juɔc dɔɔr mi ca lo̱k ɛn ɣöö bi rɛy wec kɛ ɣöö no̱o̱ŋ. Okay, thilɛ kuäär mi no̱o̱ŋ kɛ lɔr a baŋ. Kua̱r diaal te no̱o̱ŋ kɛ mac. Beni kɛn kɛ mɛc, thilɛ kuäär mi jäl kɛ tetdɛ. Bikɛ kɛ mɛc inɔ. La liŋ ni ɣöö mi wä run mi wä yɛn ni yɛn i̱ diaal kɔn tin kua IO support. Mi wä lɛl yɛn ni la wä juɔc run bia wi̱c bia yɛl ɛ ka̱n a lo right now wec ruac kɛ jɛ ɛ dee. Kui̱ny mi ruac kɛ dee ni ŋi̱n jiɛtdɛ jɔ ca stable ca tëëk kɛ mal ɛ jɛn ko̱n ciaŋ. Kɛ bi ram kɛl bɛ guic ɛn ɣöö ɛn thilɛ power, so I have to look for where I can get the authority. Authority mɔ mi cɛ jek kiɛ luaŋ mɔ mi cɛ jek ma ji̱n mɛni ji̱n bɔ bi ti rɛy rikä bɛ ji̱ dhil juɔc ɛn gua̱thdan ti thi̱n. So mi jakä ko nɛmɛ thilɛ win. Thilɛ ɣöö ɛn cä ŋak cɛ joc ɛn kua kuɛɛr, no. It's just temporarily in that position. Bi di thi̱n ɛn gua̱th tɔɔr mɔ run bɛ la ko̱r nyɔk mi mɔ ciɛ mi gɔaa. Go̱o̱r na ɣöö dee kɛ lät kɛɛl as Nuäär, but Nuääri ti kɔn kɛ issue mi tɔɔr ɛlɔ̱ŋ ko̱di ci kɔn cuŋ kɛɛl, ci kɔn mat, ci kɔn go̱r kɛɛl. Dumi ti kɔn kɛ mat, by the way, this thing, all this stuff dee kɛ thuɔ̱k. Dee ni gui̱ni kui̱ kɛɛl duɔ̱p dee kɔn dhɔran dee kɔn develop kɛ jɛ. But right now dhɔran thilɛ development, caari duel wal duel gɔri. What did we done? Nothing. Okay. Puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit ko destroy ni dhɔran. Mi yɛn wä yɛn kä Warrap ɛ tämɛ. Okay, you guys can see development there. But when it come here, a zero. So kɛ yɛn däk dhɔran yɛn i̱ kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Madan kɛɛl as a society, jɛn bi kɔn nɛ nhiam. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn wä dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr diɛn. Cu jɛ pär jɛn wä ji̱n, bi nɛm bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.